Makanya, ibu-ibu, bapak-bapak, sesuai penyampaian dari Bapak Ketua BKMT Ampek Koto tadi, ya, kita para jamaah yang terhormat, ndak ada ragu lagi dengan Bonita Umrah. Ya kan? Ambo tanyo, anak ambo balimo, minantu limo, bara tu? 10, cucu duo. Anak nan baduo urang tu lah duo kali pai umrah. Aba rasonyo kalian pai jo Bonita ko? Yah, bisuak ko dapek rasaki ayah, bao lo kami baliak deh jo Bonita, cek. Iya kan? Ha, tu. Ha, jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, rasonyo sampai hari kini, ambo tatap mandoakan anak ambo ko istiqamah. Kalau bisa kita melayani orang Islam ini secara baik, Allah akan mengarahkan orang itu mendaftar ke travel kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Kamang nak ka Palupuah, banyak urang manjua cindua. Kok lah panek ibu duduak basimpuah, buliah kini kaki maunjua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana ilaina bi ni'matil iman wal Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita muliakan, Bapak Ketua BKMT atau Badan Kontak Majelis Taklim Kecamatan Ampek Koto, Bapak Salman. Yang kita muliakan, Ketua BKMT Kecamatan Palupuah, nan dahulunyo Tilatang Kamang. Karena luasnya Tilatang Kamang dibagi tigo, Kecamatan Palupuah, Kecamatan Tilatang Kamang, Kecamatan Kamang Magek. Tapi tatap tali sapilin tigo, tungku tigo sajarangan. Suku ndak buliah diagiah, malu ndak bisa dianjak. Semuanya kita bersaudara. Yang kita hormati ibu-ibu anggota Majelis Taklim Kecamatan Palupuah, secara umum boleh saya sebut, sesuai kata Ustadz Risdianto tadi, banyak di antara kita ini berlainan kecamatan. Ambo dari Kecamatan Baso, ya kan? Maka boleh dikatakan BKMT perwakilan Kabupaten Agam. Nah. Tapi diramian dek urang Palupuah, ba mangko raminyo masuak ndak manyeo. Ya kan? Karano lah dibayian dek ketua direktur Bonita Umrah. Ya Allah, murahlah rasaki jamaah nan datang kini ko, ya Allah. Tidak begitu lama, walaupun cash dan menabung, cepatlah berangkatkan beliau ke Tanah Suci, ya Allah. Nan partamo, a gunonyo ka Tanah Suci ko, kan itu. Kalau haji kini kan payah ko. Tapi ambo manyarankan, kalau ado anggota BKMT ko nan kayo gadang, jan haji reguler jo. Sabab pitih banyak, pai jo haji peroda. Untuak a pitih banyak tu ndak manyanangkan awak. Lai tadanga dek ibu dek ngicek tu? Nah, itu. Ambo doaan ibu-ibu ko murah rasaki. Bu, kalau mandoa, itu kan acok na awak mamintak, ah, doa nan ka dibaco kini ko. Ya kan? Nan kato urang siak, urang tukang doa ko di nagari awak kan urang siak namonyo. Ya kan? Ba mangko urang siak namonyo, lai tahu ibu? Lai tahu ibu? Lah salamo ko iduik indak tahu. Jadi dahulu, urang Pakanbaru dahulu baagamo Islam ko dari awak kabanyakan. Urang awak lah juo. Sahinggo untuak ka mandoa se alun pandai urang awak ko lai. Dicari urang ka siak. Jadi kini bialah urang Koto Tuo, kampuang Pak Jeffrey bana nan mandoa, tatap galanyo urang siak. Jadi doa ko duo, partamo panjang umua, murah rasaki. Itu kunci doa na di urang awak tu. Iya kan? Bu, kalau awak sempat ka Makkah, ambo doaan sakali lai, ibu-ibu capek manabuang yo. Pulang dari siko ko mandaftar sakali beko. Lai buliah 20 ribu tu mandatang. Ha, buliah. Ha. Buliah. Jadi bonita ko nyo layani sado. Buliah. Ha, mandaftar sakali. Tu tandonyo, ha. Ambo dulu karajo di pabrik di Naruang. Pindah ka kantua karano ambo pandai mangaji. Ah, di kantua tu ado ulama besar, Buya Haji Sayuti Katab, sukunyo Sikumbang. Ayah ambo Sikumbang pulo, ambo taranglah ka baliau, "Barati ustad anak ambo," cek. Iya kan? Ah, jadi ambo baayah ka baliau lai. Banyaklah ilimu Buya ko nan baliau tunjuakan ka ambo. "Ustad lai barencana pai haji?" cek. "Lai." "Ah, tandonyo," cek. Oh. Bapikia ambo sabanta, ah, tandonyo awak iyo lai barencana naiak haji. Takana dek ambo. "Lai, Buya," cek. "Ah, tu, ambo lah manabuang, Buya." "Ah, bao buku tabuang tu kini, ah, buliah picayo ambo," cek. Karajo bisuak ambo bao buku tabuang ko. Isinyo 500. 500 ribu. Pai ka Makkah 6.900.000 kutiko tu. Ah, ko iyo ko, cek. Ko lain namonyo ko, cek. Indak niaik panjang sajo harus diiriang jo tabuangan. Iya kan? Jadi beko singgah di kantua bonita sakali deh. Iya kan? Mulai sakali manabuang. Bara ado pitih. Ha, iya kan? Karano dengan ado awak sarupo itu, Allah Maha Tahu. Ini orang benar-benar ingin berkunjung ke tempat berjuangnya Rasulullah. Orang yang paling saya sayangi, kata Allah. Ya kan? Nyo agiah rasaki dek Allah. Rasaki pai umrah tu beko, Bu, alun tantu ibu manabuang sadonyo lai, tibo se pitih nan lain. Picayo ibu ndak? Ha. Ambo lah sudah itu tu, diimbau dek kapalo gadang ka kantuanyo. "Buya Ristardi, lai ndak sibuk?" "Ndak." "Ndak ado urang sidang-sidang kini?" "Ndak, karajo ambo di kantua tu, setelah di kantua duo nan ambo sidang. Urang ka nikah je, urang ka carai je." Itulah tahu na Pak Kua tu mah. Iya kan? Abah mangko itu, memang dalam Islam carai ko diizinkan pulo. Kalau ndak bisa dicocokkan suami istri tu lai, tapi dibenci. Kenapa dibenci? Dengan cerai, putus silaturahim. Jadilah padusi tu jando. Kalau padusi lah jando, samo jo kacang ndak bajunjuang. Maloa sabitu, ha. Ndak ado nan ka nyo balek lai. Jadi buahnyo tu talatak di pamatang, talatak di tanah, sia nan lalu nyo pijak. Jadi kalian nan ma nan tak balaki, balakilah baliak. Nan ambo pakalian tu nan mudo-mudo, nan samo gadang jo anak ambo. Iya kan? Rancak jo kacang bajunjuang. Iya kan? Ah, kalau laki-laki ndak babini, tu junjuang ndak bakacang namonyo. Tu. Tu. Ya. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, kalau kito sempat pai ka Makkah, salat di Masjidil Haram. Insya Allah, ibu kalau maambiak paket nanti, nan 13 hari atau 12 hari, itu 5 hari ya di Makkah tu sakurangnyo, atau anam. Satu kali salat di Masjidil Haram sama dengan 100.000 kali salat di negeri kita. Coba bayangkan, nak, Kalian salat 100.000 kali di rumah, di musajik awak, bara tahun mangko ka sudah tu? 100.000 kali salat. Di sana satu kali saja, begitu rahmat Allah. Sama nilainya dengan 100.000 kali di masjid kita. Berarti umua awak lah panjang. Ya kan? Jadi, asa lah pai ka Makkah jo ka Madinah, ndak usah minta umua panjang lai, lah panjang umua tu mah. Buya lah bara kali pai? Lah salapan kali, lah anam kali umrah, lah duo kali haji. Di kok mati nak ambo sudah mangaji ko, ndak baa lai. Umua ambo lah sasuai lo jo umua mati. Bara? 73 tahun 3 bulan. Di kalau ado ibu-ibu suami nan sagaek ambo ko, matinyo jan ditangih jo, padia se lah. Ya kan? Urang lah patuik mati jo tu. Doaan se lai. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu warfa' darajatahu fi illiyin. Uda ambo nan maningga ko, ya Allah. Kutiko baliau iduik jo ambo, samo jo aua jo tabiang. Si muncak mati tarambau ka ladang, mambawo ladiang luko lah pao kaduonyo. Kami suami istri di Minangkabau ambiak umpamo aua jo tabiang sanda manyanda kaduonyo. Pernah uda ambo ko batanyo, ndak dapek pitih ari kini doh, Diak. Sekedar untuak makan nasi amperanyo baa? Ambo jawek, ya Allah, walaupun baju satu kering di badan, pagi makan sore tiada, saya tetap setia kepadamu. Itu nan ambo ucapkan, ya Allah. Tapi kini nyo lah dahulu dari ambo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Ya Allah, pertemukanlah saya dengan suami saya dalam sorga nanti, ya Allah. Ya kan? Ha, itu sen ka dibaco lai. Karano nyo lah patuik mah. Buya lah patuik mati jo tu. Alah. Tapi bang ko alunnyo mati. Nan partamo sakali, nan mandoa umua panjang, ko direktur umrah ko. Ya kan? Tu nyo doa umua ambo panjang tadi. Ya Allah, sehatkanlah Buya ko, ya Allah. Panjangan umuanyo, ya Allah. Sabab urang maundang ambo ko sarik kini, dinyo murah sajo. Itu. "Buya, Buya di ma mangaji bisuak?" "Di Koto Gadang." "Sudah tu di ma?" "Di Payokumbuah." "Sudah tu di ma?" "Kuliah subuah pagi di Kamang." "Bisa ndak awak jam 9 wirid BKMT di Tabiang Barasok, Buya?" je. Ya kan? Ambo lah dari Kamang jo kamarinyo. Sambia manyilam minum aia, sambia badiang, ah, nasi masak. Ya kan? Nah, mangko batamulah awak kini. Ya kan? Jadi, kalau ndak tahu ibu-ibu ambo wirid ka Palupuah tu, ndak datang ibu tu doh. Ah, lai. Lai. Lai sabagiannyo. Insya Allah. Ah, namo nagari sinan tu, ah. Oh, Sitingkai. Oh. Yo, ka bawah, yo. Alhamdulillah. Jadi, kito hormati Pak KUA, memuliakan kito sadonyo. Baliau tadi manikahan urang dulu. Jadi, Pak KUA ko dulu masuak sarugo ko. Bab itu, nyo mamfasilitasi urang yang sabalunnyo urang ko haram bergaul, dengan ditolong oleh Pak KUA, dinikahkan oleh walinya, disaksikan oleh Pak KUA, selesai orang menikah itu, "Hai Pulan, aku nikahkan engkau dengan anak perempuanku si Pulanah dengan maharnya satu unit mobil Fortuner, unai," ya kan? "Aku terima menikahi anak bapak si Pulanah dengan maharnya seperangkat satu unit mobil Fortuner, dibayar tunai." Saat itu, a nan kanyo karajoan dek urang nan lah nikah tu, asa lai indak di tampek nan rami. Ya kan? Ha, itulah, ha? Halal. Jadi, ibu-ibu di jalan jan bacium jo suami. Lai tadanga dek ibu tu? Iko dek mantang-mantang laki awak mamaneh-manehan urang, ado bitu-bitu. Itu namonyo indak ado adab. Bu, ambo curito lah bie ambo yo. Biyai ambo tu, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau pai baralek jo ayah, ayah lah tibo dakek merek tu, ah. Iyo kan? Ibu, biyai siko jo tu. Biyai, samolah jo dapak den tu bajalan. Iyo kan? Malu den, ceh. Dikecek indak katuju di biyai ko, apak ambo ko, anak se sambilan. Nyo dakek awak se mode itu, tapi ko nyo lah baduo, baduo, duo, duo. Ajo tu. Alhamdulillah, kini baliau ndak ado kaduonyo lai. Ambo jolongnyo mangaji sekitar Padang sajo, sajak tahun 82. Tahun 85, lapehlah ambo ka Koto Tuo ko mangaji ka kampuang direktur ko. Nyo di SD baru antah lah, alah lahia, eh. Alah. Ya, ya. Tahun 85 lah ambo ka kampuang baliau ko. Nan mambao urang sinan nan manggaleh di Padang. Galehnyo kain panjang, kain saruang. Nah. Ka kampuang ambo awak mangaji, Ustaz? Kama? Ka Koto Tuo. Ha. Iya kan? Ah, di Koto Tuo tu ado baliau tukang batu cincin ko, ah. Jadi garin di Bukik Cangang. Bisa kito ka Bukik Cangang, Ustaz? Insya Allah, Pak. Dari Bukik Cangang tu tadanga lo di urang Musajik Raya. Ah, sudah tu lah lanyah lo Bukik Tinggi ko dek ambo. Satiok ambo mangaji ka Bukik Tinggi, biakan iduik jo baru. Iyo kan? Ari Satu kan ndak karajo. Ah, sajak pagi ambo lah pulang. Tibo di laman ambo kua, bab itu di rumah ndak ado bel. Di rumah, rumah gadang lamo tu, ah, ndak ado bel. Jadi kode no awak tibo tu kua. Ah, guno no do diaja dek mamak ambo, kok sadang bagaluik sumando jo adiak awak di ateh rumah tu, awak kua no takajuik, ipakai no kodek no sakali je. Ha. Tu guno. Itu palajaran untuak nan bujang-bujang tu. Iko ndak ado nan bujang ciek. Labiah tahu liau dari ambo lai ko. Ah, ambo kua di laman. Awak sabananyo ndak sadang dikua ke doh. Abih tahu nah tu. Waang, lah tibo ang pagi. Ndak ado biai tu babuya ka ambo doh, Bu. Waang sakecek. Ah, naiaklah. Ambo singkok tuduang nasi sakali tu. Ado goreng baluik jo jariang. Pangek bada bujaia jo lobak singgalang. Ka makan talua barendo ang. Iyo, biai. Ijo tangguak se ka dalam kandang, tin tu calua tu. Lancong kosok. Ya kan? Ah, makanlah. Mancaliak awak ka alaman, alaman tu manyirah jo bungo. Di tabek banyak kaluih, banyak nila, kini dulu bujaia namonyo. Ya kan? Dicaliak rumah lah tu sirah jo bungo. Lantai papan tu bakilek tu. Baliau gunda jo anu, jo samparah karambia. Di bakilek kantai tu. Tapi sajak biai lah mati, rumah bagonjong lah babaliak sunyi. Paku ransam tumbuah di atok. Aia kolam ijo malumuik. Murai nan indak bakicau lai. Janjang rabah pintu basaok. Etek ambo ado surang, pi ka ambo tibo rumah, liau sadang ndak ado, ah, taganang-ganang se aia mato tu. Jadi, apak, kalau lai ado jo urang gaek, baru caliak-caliak deh. Jan jadi urang sumando masuak lukah, takuik di bini. Ya kan? Dek takuik di bini, ndak bacaliak-caliak, bialah. Ha, tu. Walaupun awak lah gaek, karano awak anak di biai awak, maso samaso takana aia mato badarai. Karano rasaki makin murah diagiah Allah, awak ndak bisa mambantu baliau. Selain hanya dimasukkan uang itu ke dalam celengan, "Ini untuk saya, ya Allah. Ini untuk ibu saya, dan ini untuk ayah." Ya Allah, sampaikan. Malah ambo pai mangaji ko, Bu, kalau Engkau agiah ambo pahalo, ya Allah, sampailah pahalo ko ka ayah jo induak ambo. Jo bansaik baliau dulu, ya Allah, ambo tamaik juo di pesantren. Urang gaek ambo tu bansaik, Bu. Lai tahu Ibu urang bansaik? Lai. Itu kalau bahaso Indonesianyo miskin. Ado urang awak ko baraja Indonesia, bahaso Indonesia, "Orang tua saya bangsat." Ya kan? Ah, itu lain lo aratinyo tu. Ya kan? Jadi, bansaik tu bahaso Indonesianyo Ibu santa ko sudah manangih, tu lah galak. Ini. Iya kan? Ah, jadi, kato baliau, "Di, waang harus pandai ka parak." Tu sabalum ka Padang tu. Harus pandai baladang, harus pandai ka sawah. Tapi den doaan waang indak jadi urang ka parak. Ternyata doa ibu dan ayah saya itu makbul. Tiga orang kami yang hidup dari sembilan itu, itu ibu-ibu kaum muslimin dapek karajo kami sana. Ambo di PT Semen Padang, adiak ambo karajo pagawai negeri di Kabupaten Agam, nan padusi sorang tu lincah manggaleh, jalannyo se ndak tairiang ndak, Pak. Urang bisnis ko, Pak, itu jalannyo kancang. Nyo tabayang sinan ko pitih, ko pitih, ko pitih. Ya kan? Kancang jalan. Alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin. Jadi, alhamdulillah, siang hari kini kito batamu. Ya kan? Itu kahandak Allah. A nan ka jadi curito kito kini ko. Ibu-ibu buliah bakandak, a nan rancak kaji awak. Kecek lah, jan aniang mi, yo. Nan takana di den se lah, yo. Yo, Pak KUA. Iyo, Pak. Iyo. Ayo. Pak KUA, Pak Camat, anggota DPR, gubernur, bupati, itulah samua gadang anak ambo sagini sado. Ya kan? Bab itu, dek ambo lah gaek. Bukan inyo nan mudo. Awak nan lah gaek. Tu inyo lo lai jadi a sajo inyo lah nan mudo-mudo ko pensiun lai. Ah, cuma jadi mubalig ko ndak buliah dek Allah pensiun. Ah, tandonyo, kecek anak ambo sajak ibu maningga, yah. Kurangilah wirid ko lai, yah. Kok ado ayah pai sakali ndak buliah jo onda lai, kami antaan. Alah bara sabulan, 2 bulan ambo diantaan dek anak tu. Iya kan? Ah, jadi kami kalau mangaji ka Payakumbuah, lalok di kampuang. Ah, urang ko bapak-bapak muncuangnyo kan macam-macam. Ustaz Ristawardi tu nyo indak babini baliak, ndak buliah dek anaknyo, bakarang sajo curito tu. Jadi nyo kawal dek anaknyo ilia mudiak. Iya kan? Ah, itu. Ah, majelis taklim jan ditiru itu. Sesuatu yang tidak ada dan kita ada-adakan untuk merugikan orang lain, itu namanya wa qaswatul qalbi. Kesat hati, abih sagalo amal awak. Ya kan? Atau kan curito bakarang tu. Tu pulang lo anak ambo nan di Jawa, ari rayo, nyo dek manggaleh karajonyo, ndak pagawai doh. 2 bulan nyo di rumah. Nyo bueknyo siko nyo pendekan, nan di ateh nyo panjangan, nyo kabek. Bantuak gagah tu. Pi kulik itam. Pi nyo gagah. Iya kan? Ah, pulang jo anak-anak no nan di Jawa. Mangawal no ilia mudiak. Bu, ado ndak hak anak malarang awak nikah? Indak. Ah, tabaa lo dek Allah sahari tu. Sabulan sasudah itu, ambo dimintak Isra Mi'raj di musala di kampuang tu. Iya kan? Ambo sampai lai ko. Ibu-ibu nan datang kini ko, sia nan maisuan ambo co itu je. Mangaku ndak mangaku, ndak baa dek ambo doh, lah ambo maafkan. Nan tak ado tu jan diado-adoan. Ya kan? Samo jo makan bangkai urang mati dosonyo, amal awak abih. Labiah-labiah ibu-ibu majelis taklim ko, awak lah tadidik mangaji taruih. Baju sarupo ibu ko indak siko sajo doh, seluruh Indonesia ko. Dahulu ketuanyo Ibu Tuti Alawi, nyo lah maningga, kini anaknyo lah kan. Ha. Di Sumatera Barat, ya kan, Abdul Aziz. Tu tingganyo di Ingkorba. Ya kan? Nah. Cuma Abdul Aziz ko ndak amuah dikecekan. Nyo sato lo mandaftar untuak jadi anggota DPD. Ambo lah ambo kecekan tu. Yo majelis taklim ko kok lai ka mamiliah awak. Sapangatahuan ambo ji, ya kan? Ndak amuah jamaah ko miliah awak doh. Nyo takuik ustadnyo tu ka bapolitik beko. Tingga iko lai, cek. Ya kan? Nan ka haji buek, apo, travel umrah. Itu contohnyo ketua BKMT Batusangka, cek. Nyo malamar lo jadi bupati, jadi ndak nyo piliah di jamaah ko doh. Tapi nyo buek travel umrah, sampai kini samo jo Bonita ko. Indak ka samo na, tiok bulan nyo pasti ado mambarangkekan. Iya kan? Ha, jadi nan ketua-ketua ko alah jadi bapolitik tu mah. Tu ndak bapolitik se lah. Ha. Ndak amuah ka jamaah ko mamiliah awak ko doh. Nyo takuik beko ndak diurus BKMT ko lai. Banyak nan tajadi. Lai ka namo kami sarupo ustaz, wah, jolong-jolongnyo lah tapiliah, ndak pai khutubah Jumaik lai. Alasan reses. Iko kan mantan ketua DPR, wah, tanyo lagi nyo. Kalau lah reses tu kan pai lah tu, kok ka Jakarta, kok ka ma. Jadi carian lah caranyo tu, di ma pitih nan ka banyak dapek. Itu tu ibu-ibu dan bapak-bapak. Iya kan? Ha, tu. Ah, jadi banyak ustaz tu di Bukittinggi ko nah ado kini. Iya kan? Ah, kini ndak tapiliah-piliah lah, tiok mandaftar ndak tapiliah. Ah, salamo jadi anggota DPR, bapak-bapak dan ibu-ibu, indak lo pandai iduik berhemat. Ah, kini bitu se lah. Urang musajik ndak amuah maimbau ngaji lai. Karano dulu kutiko awak jadi anggota DPR, ndak datang mangaji. Iya kan? Awak ndak tapiliah 5 tahun nan ka tibo, malamar ka musajik, ndak ditarimo urang. Ah, bitu se lah. Atau nyo usia dek bini. Iya kan, ko ayam ang ndak batalua ko doh lai, pailah lai, cek. Ni ibu-ibu tadi. Iya kan? Jadi, ya, nan manjadi karajo awak ditatapkan Allah, itu se lah pasungguahi. Bu, ya, ambo, Bu, ndak sakali duo kali ditawar untuak ikuik pamilihan anggota legislatif ko. Sabab ambo untuak kampanye dek urang mungkin. Ndak ado ilimu ambo doh, Pak. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo ka mamimpin. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, ndak mungkin lo si lumpuah ka manari. Baa lo si buto ka mambimbiang. Sakola pulitik tu ndak ado di ambo. Ambo bialah jadi ustad sajo. Jadi ustad ko batambah jo rasakinyo, labiah-labiah nyo viral dek Allah ko. Iya kan? Kecek ibu samo honor diagiah urang di Jakarta, di Bukittinggi ko ndak samo. Makin jauah wirid tu, makin banyak honornyo. Atau ko namo ambo ustad, untuang sayuik tapi tapek. Untuang sayuik tapi dapek. Beko nyo agiah lo dek Haji Jeffrey ko. Ibu-ibu dan bapak. Lai sehat ibu-ibu? Jan lupo ndak? Jan lupo ndak? Lai takana dek ibu, jan lupo ndak? Lansuang mandaftar beko. Ya kan? Nah, kalau dapek awak umrah 5 ari atau 6 ari di Makkah, salat wajib se awak tu, 6 kali 5 lah 30 kali salat. Nan sakali salat samo jo 100.000 kali salat di musajik awak. Tambah jo salat sunat. Berarti orang kalau sudah sempat salat di Masjidil Haram, itu sudah panjang umurnya. Nah, Allah ndak pueh sinan. Alai, nyo turunan ayat ka Nabi Muhammad, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Rebutlah kesempatan ini. Banyak ibu-ibu ko kalau lah 10 hari terakhir ko, nyo buek kue, buek kalamai, buek lamang, buek apo sagalo macam. Ndak ado iktikaf di musajik. Padahal 10 hari terakhir itu ada suatu malam namanya malam, untuak sia disadioan Allah itu, untuak awak umat Muhammad. Baa mangko itu, umat Muhammad ko umua no singkek. Jadi, untuak panambah umua no di dalam beribadah, bulan puaso tu, 10 hari terakhir di malam ganjil, ada namanya malam, lai ka namuah ibu sadang mambaco Al-Quran. Atau sadang zikir sajo, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Turun malam kadar tu. Nilai ibadah ibu tu malakik terbit fajar samo jo 86 tahun beribadah. Kalau umua ibu mati 75, tambah 86. Tambah jo salat di Masjidil Haram. Berarti umur kita telah panjang dalam beribadah. Jan ragu lai, insya Allah dimasuakan dek Allah ka sarugo. Nyo nan ka masuak narako urang baamal bakurang-kurang. Ya kan? Ndak ado ciek salat sunat, ndak amuah. Sudah assalamualaikum lansuang tagak tu mangua karambia lai. Ya kan? Ndak ado zikir. Ya kan? Ini orang yang tidak harap dengan Allah. Semuanya yang kita miliki dan yang akan kita miliki, kalau Allah mengizinkan, sia nan magiah? Bu, ambo ndak tabayang ka dibao dek Bonita umrah. Yang diurus oleh Pak Jeffrey Panopis ini lah tigo kali, Bu. Nan katigonyo batambah jauah parjalanannyo, sampai ka Turki. Iya kan? Di Turki tu ndak tangguang dingin ari tu. Di Turki tu, Bu, awak samalam-samalam di hotelnyo. Pabilo awak ka mancubo itu tu? Iya kan? Ha, samalam iko di Kota Bukittinggi, pindah ka Padang, di Hotel Padang lo lai. Bisuak taruih lo ka Payakumbuah. Malam terakhir se kami nan ciek hotelnyo. Tu barangkek lai ka nagari awak. Ha. Jadi, ibu-ibu yang terhormat, nanti akan ada pula paket sampai ke Turki. Mungkin ada juga dirancang oleh Bonita Umrah ini, umrah sampai ke Dubai. Pabilo awak pai Dubai tu, tu. Ambo Desember-Desember se dibao dek Bonita Umrah ko, akhir tahun, akhir tahun. Ya kan? Ha, dan semua anak-anak menantu saya sudah ikut umrah ini. Tu cucu duo. Ya kan, cucu 11. Kok pabilo lo nan lain lo. Kok pabilo lo nyo takdirkan dek Allah rasaki. Ha, a lo kauntuangannyo, Bu, cucu ko dibao umrah. Ya kan? Sekarang dia sudah masuk SD. Ya kan? Ntan, kasih duit ya. Ah, tu. Asan mau nabung, mau umrah nanti. Adeknyo lah mancaliak lokasi-lokasi itu tu, nyo lah gadang payu umua 6, ya kan? Itulah tabayang deknyo. Namo hotel se takana deknyo kaduonyo, dek ambo lupo. Hotel di Makkah ndak takana dek ambo doh. Tapi kalau di Madinah lai Golden Tulip. Ah, di Makkah ndak takana. Ah, di cucu ambo tu apal ni. Namo kue nan dibalian induaknyo sinan jaleh ni. Ya kan? Sabab memorinyo tu ndak ado virus di dalam lah. Kalau awak ko lah banyak virusnyo. Ya kan? Lah banyak ele. Ya kan? A bara cucu Buya, Buya, 11 baru. Ba mangko pakai baru, sabab anak ambo mudo-mudo baru. Bisa jo batambah ciek lai. Dan itu ndak ambo tagahan. Jan baranak jo kalian lai, ndak tu. Ya kan? Ya kan? Tambah banyak anak, ya kan? Itu nan dikandaki dek agamo. Bertambah banyak pula orang Islam. Jadi, anak-anak ambo nan BKMT nan mudo-mudo ko, baranak se lah kalian. Jan kabeh-kabeh ndak. Baranak se lah sakali 2 tahun. Picayo ndak nan maagiah rasaki Allah? Ha. Ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, Ustaz, Ustaz KB lah, bab itu ibu ndak karajo doh. Kalau karajo ibu, lai baduo mancari, cek, ndak baanak banyak doh, cek. Itu karajo Allah nan diatur namo dek awak. Percaya ndak bahwa kita ndak jadi pegawai negeri? Iya kan? Tapi bisa banyak pendapatan dengan takdir Allah daripado jadi pegawai negeri. Urang sagadang Pak Jeffrey kini ko karajo di Indaruang, iya kan? Lah golongan 12 nyo. Kapalo urusannyo, andak sabanyak Jeffrey ko dapek pitih. Otonyo se Alphard. Baru lah tu. Aku dah oto bekasnyo. Nah, ini ibu-ibu pegawai. Iya kan? Jadi, nan manggaji awak tu abang mangko Allah, kaum muslimin, para jamaah. Nan nyo urus ko, urang-urang nan ka pai umrah. Iya kan? Nyo pamudah caronyo tu. Iya kan? Tidak ada pesawat transit. Awak jan ragu jo hotel, hotel lah dibayia. Iya kan? Visa lah tibo, makan lah lamak. Makan ndak lamak tu ciek sajo. Kalau ado makan urang ndak lamak di hotel tu, beko, tu tandonyo nyo lah sakik. Ya kan? Ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, lamak se makan. Makanan tu mewah tu. Kalau ambo bandiang jo kutiko bagolak PRRI dulu, eh. Ya kan? Ha, ambo kutiko golak PRRI tu, nasi babagi, tu tambah jo jaguang. Ya kan? Ha, tu samba no bawok japan, tu lado mudo bapagatok, ditucuak mato sapek, mato jo bilah dibiai, dibaka jo baro tampuruang. Ha, sikua surang baliahnyo. Ha, jadi kadang-kadang di ambo nak tahan maco tu, malakik nasi abih, ambo cium sajo tu. Alah babaun maco tu di iduang, ambo suok nasi. Itulah ambo cubo iduik sarupo itu. Urang parang tahun 58 tu di Sumatera Barat. Sia nan taniayo, urang sipil, rakyat banyak. Urang pai barundo, kalau ndak diimbauan tantara PRRI nan lari ka rimbo tu masuak, urang barundo ko nyo randam di dalam sungai dek tantara pusat. Nyo suruah mandi maabihan sabun sabatang. Takana dek ibuk sabun cap tombak? Ha, disuruah maabihan sabun tu mandi, baralah ka dingin ari. Jadi parang tu taniayo rakyat banyak. Ah, kini ado lo urang awak, sudah nyo makan tu lah kanyang paruiknyo, tabik paluahnyo, sanda tunggak ko. Kok ka parang-parang lah urang lai. Nyo kecekan elok lah urang parang. Jadi kalau sudah makan, paruik lah kanyang, baco alhamdulillah. Jan parang diniakan. Ndak ado saelok nagari aman lai. Ibu-ibu mujua ndak di Palestina tingga. Kok indak lah mati ko. Ya kan? Netanyahu tu kejam dari Firaun. Firaun sia nan nyo bunuah? Anak laki-laki. Lai ado nyo mambom rumah sakik? Mailangkan fasilitas umum? Ndak ada. Jadi Netanyahu itu berbahaya dari Firaun. Anak ketek, ayahnyo, induaknyo disapu bersih, saudara. Makanannyo, rumah ibadat, segala macam dihancurkan. Ya kan? Alhamdulillah, sampai kini, kota yang akan kita tuju umrah ini dipelihara oleh Allah. Lai ado tadanga keributan di dua kota tu? Pernah dulu, alun ado awak lai doh, Nabi se ka lahia baru. Nabi Muhammad ka lahia baru. Ado Rajo Habsyi, nyo bingik mancaliak Ka'bah ko rami dikunjuangi urang. Maso jahiliah, Ka'bah tu rami jo dikunjuangi urang, Bu. Ado jo tampek bainfak, tapi nan mamungut infak tu adolah Abu Jahal jo Abu Lahab. Untuak pancarian inyo. Ah, jadi, lah nyo buek Ka'bah tandiangan di nagarinyo, dek rajo ko. Nyo arahan urang ka sinan, nyo promosian, ndak amuah urang pai doh. Sakik ati inyo lai, ka nyo runtuah Ka'bah ko. Nyo bao tantara nan di ateh, tantara nan duduak di ateh tu, kendaraannyo gajah yang telah terlatih. Ka maruntuah Ka'bah. Lah tibo di perbatasan tanah haram tu, ndak amuah gajah ko lai dialau. Anyo duduak gajah ko, nyo baituang kakinyo ka muko. Ah, atu mangko nyo buek dek urang kain saruang cap gajah duduak, ah, sinannyo tu. Ya. Ah, dialau gajah ko ka sinan baliak, arah ka pulang, amuahnyo. Tapi dipaso jo gajah ko ndak amuah maju. Jadi gajah ko ndak ditakdir, gajah kan dikendalian urang. Ndak ditakdirkan Allah gajah ko ka mati doh. Dek gajah ndak amuah maju lai, tantara ko turun dari pungguang gajah, jo rajo-rajo tu, itu yang maju untuk meruntuh Ka'bah. Saketek sajo dek Allah nyo. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim thairan ababil. Diutus burung ababil, entah sagadang a buruang tu, ambo ndak mancaliak. Iya kan? Anan nyo bao baro-baro dari api narako, baronyo. Hancur lebur orang itu, badannya seperti dimakan ulat, mati semuanya. Jadi, kalau ado lo niaik urang kafir di zaman modern ko, Pak, ambo yakin ndak ka diizinan dek Allah untuk menghancurkan kota yang dua tu. Dajjal se nanti ndak bisa masuk ke kota Makkah Madinah tu. Dajjal ndak bisa. Ndak bisa masuk ke sana. Ya kan? Ah, ka tampek itu awak baibadah. Tu mangko spesial pahalonyo. Beko mandaftar sakali deh. Dan bapak-bapak, insyaallah. Kok ndak kini, bisuak. Kok ndak bisuak, bisuak ciek lai. Nyo buliah manabuang, mah, ndak harus bayia di kontan. Ah, dapek lo ibu-ibu beko kaum muslimin. Ya kan? Ambo lai iduik jo. Ya kan? Dimintak lo ambo di Jeffrey mangawani jamaah ko. Kini istilahnyo mempersamai. Itu lo bahasonyo kini. mempersamai kita, Bapak KUA Kecamatan Palupuah. Ya kan? Nah, pai, manga karajo Buya pai umrah di bawah Pak Jeffrey tu, ambo bacaramah. Kalau nan mambimbiang ibadah, ustaz mudo-mudo tu, kurang gaek ko angoknyo lah sasak. Ah, tandonyo ambo lah gaek, lai tahu ibu? Indak ambo ganti bini dong. Iya kan? Kalau mudo ambo ko, alah jak sari ambo ganti lah, malah 5 tahun. Lah 5 tahun maningga, lah labiah lah 4 bulan. Iya kan? Ba mangko ndak diganti, Buya. Nan partamo, ambo sibuk sajo, Pak Bas. Sudah ka siko ko lai tahu ibu, 2 hari sajo di Padang, pai lo ka Lampuang. Iya kan? Cuito sajo bakapanjangan. Tu tingga-tingga sajo bini baru ko. Percuma sajo nak balaki jo ang, nyo jo ang gilo jalan sajo. Nan ka mati jo lah capek. Ini ibu dan bapak. Iya kan? Nah. Ah, jadi, untuak kesibukan ambo, hanyo bueklah ambo dek Allah, bisa urang dunia mangatahui ambo mubalig, dengan disambuang kaji ko malalui video. Ah, itulah mangko sampai ambo ka Australia tu, kan, urang Minang nan mandanga sinan, ko sia paja ko, ko, cek. Ya kan? Kito undang lah nyo, cek. Ha. Bu, ibu tahu bara sewa pesawat ka Australia? 9 juta. Ado bawa anak ciek bara? 18, pulang baiak? 36. Atunyo bayia di urang. Dek nyo ingin awak ka sinan. Iya kan? Di ma tampek makan nyo bawa tu? Nan wirid tu anam kali nyo. Apo doh awak sinan 10 sapari. Pahiraun se nyo bawa. Iya kan? Atau keceknyo sakali, "Ustaz, Ustaz ka mancaliak ikan ndak basisiak nak?" Tamanuang ambo jolongnyo, jolongnyo takicuah ambo. Tu galaknyo. Jadi Australia tu benuanyo kan gadang. Penduduknyo saketek, saketek dari penduduk Jakarta. Jadi nan diuni dek urang Australia tu nan di tapi-tapi pantai. Anaknyo kecek ni ikan ndak basisiak tu, urang padusi mandi batilanjang di pantai. Ah, kalau ambo pai ka sinan, nyo foto dek urang. Lansuang tibo di tabiang barasok ko foto tu. Cuito dunia kini capek informasi kan? Ha. Iko lah Ustaz Galadi, Ustaz. Jadi ka Australia ko nyo mancaliak padusi batilanjang mandi. Ya kan? Ha, ini. Alhamdulillah. Bu, jan lupo jo Bonita ndak? Ndak. Ibu lah nyo perem masuak tadi. Jadi, kalau tambah banyak jamaah BKMT ko, sarangkek pai. Jadi, maurus tiketnyo ndak susah ko tu. Iya kan? Dilaporan se ka ketuanyo, paspornyo, di Bonita sagalonyo nyo urus, Bu. Nan tak nyo urusnyo ibu ka mandoa di rumah ka pai tu, jadi mintak lah pitih ka Bonita tu. Ya kan? Ah, cari se lah pitih untuak mandoa tu. Ya kan? Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Hotel rancak dakek di musajik Arun tu. Ambo jolong masuak ka hotel tu nyo bawa, ambo sabatigo tu jo inyo nyo, jo ketua ko. Baitu sakali ambo tibo di dalam. Sabab biliak ambo ndak saharum itu. Harum. Iya kan? Ah, ado cerek di dalam hotel tu, ya kan? Ado kopi, ado sagalo macam. Awak tingga mangek an sajo. Di kampuang ambo di Baso ndak cerek namonyo doh, kumbuak. Di Palupuah namonyo? Ah, cerek, ah, kumbuak. Nah. Ah, kemudian ada tempat-tempat tertentu yang akan kita kunjungi ke sana. Ya kan? Islam ini, orang Islam di zaman Rasulullah, pabilo disuruh baparang. Jadi, Islam ini agama yang disuruh oleh Allah untuk sabar. 13 tahun disiksa dek kafir Quraisy sinan, ndak nyo parintahan dek Allah malawan lah. Indak bakaputuihannyo mambanci Islam, disuruh dek Allah pindah lah. Pindahlah Nabi ke Madinah. Ah, tertatalah Islam di sana. Karena apa? Nabi hebat sekali mempersatukan hati orang Muhajirin dengan hati orang Ansar. Maka terbentuklah Madinah Al-Munawwarah yang dulu namanya Yasrib. Ya kan? Tertatalah pemerintahan di sana itu oleh Rasulullah, yang dibantu oleh empat sahabat beliau yang utama, yang taat beragama, yang keahliannya berbeda. Iya kan? Baitu juo direktur awak, Bonita Umrah ko, Bu. Banyak kawan-kawan yang membantunya. Jadi, orang berhasil itu bukan kepiawaiannya sendiri. Banyak faktor lain yang membantu. Nabi itu kan kekasih Allah tu, Bu, ah. Tapi beliau ndak berhasil sorang. Ahli politik, ahli diplomat, sia nan bantu Nabi tu? Abu Bakar Siddiq. Itu orang yang berpolitik yang sangat unggul dan cerdas. Iya kan? Kemudian urang bagak, barani karano bana, sia nan bantu Nabi? Umar bin Khattab. Umar bin Khattab tu, Bu, jan lai urang kapia, ibilih se takuik dinyo. Ibilih ka masuak dari tabiang barasok ko dari bawah, ah, Umar datang dari ateh ko pulang lai. Nyo malompek ka dalam ngarai ko. Nyo tanyo dek kawannyo, "Baa mangko lompek ang?" "Ndak lanteh ang, den batamu jo Umar tu," katonyo. Takuik ibilih jo Umar bin Khattab tu. Ya kan, kalau Umar Palupuah nyo iriang se siang malam dek ibilih. Ya kan? Urang bagak karano bana tu lah nan mambantu Rasulullah. Sudah tu ekonom dan saleh. Dia orang ekonomi yang kaya, tapi saleh. Siapa dia? Itulah dia Utsman bin Affan. Di mana ada acara-acara seperti kita ini, transportasi, akomodasi, konsumsi, nan manangguang Utsman bin Affan. Pemuda lincah nan capek kaki, ringan tangan, bujang salamaik di Minangkabau. Sia nyo? Ali bin Abi Thalib. Seorang wanita yang menyumbangkan hartanya membantu Nabi berdakwah. Siapa? Istrinya sendiri, Ibu Khadijah, tu wanita kayo gadang. "Ya Rasulullah, habiskanlah harta saya ini untuk kepentingan Islam." Lai ado Khadijah di Palupuah model tu? Khadijah di siko ko maabihan pitih lakinyo se nyo. Ya kan? Jadi Nabi itu berhasil adalah dibantu oleh teman, ha, itu jo awak. Bu. Jadi, kaum muslimin, para jamaah, kok ambo tarangan iko kan ndak ria ambo, ko ndak? Ambo lah duo kali pai haji. Tapi ndak ado nan mambayia tu doh. Umrah anam kali, lah bara kali? Lapan. Ha, ndak ado mambayia haji. Tu takdir Allah. Haji partamo baa, Pak Ustaz? Itu umua 41 ambo baru. 41 umua ambo lah pai haji. Bara lamonyo manabuang? Ah, itu nan ambo kecek tadi. Kan ambo paragoan tabuangan ambo ka kapalo tu. Ah, bisuak pai Buya tes karyawan taladannyo. Ko tandonyo Buya lai baniaik naiak haji mah, ado tabuangan, cek. Ah, tes. Tes tulisan tu 99 persen dapek dek ambo. Ndak sampai sapakan sudah tu, diimbau ambo dek pangurus masajik. Pangurus masajik tampek awak, tampek tingga. Buya, siko lah, cek. Sabananyo iko ndak buliah dikecekan dinyo, tapi ambo yakin Buya lulus mah. Ambo kecekan sajo, cek. Ah. Pangurus masajik kamari mananyo Buya, lai sambayang Buya tu, cek. Tu nan partamo. Tu nan kaduo lai, cek. Bininyo lai ndak rentenir. Jadi berbahaya juo. Ibu-ibu kan lai ndak ado nan rentenir. Ha. Ah, tu rentenir, tu nyo karajo di sebuah PT Budanir namonyo. Badan Usaha Dana Rentenir. Ya kan? Ha. Karyawan Semen Padang, elok lakunyo, rancak karajonyo, batesnyo lulus, tapi ketika ditanya kepada pengurus masjid, tetangga, Pak RT, Pak RW, kiro bininyo ko pagaduah jo urang. Mantiak bacilalek di bibia. Iya kan? Kemudian rentenir lo. Itu ndak jadi lulus laki tu. Ambo, ibu ambo tu, Bu, iya kan? Nyo banyak senyum sajo. Kalau ado urang mantang gunjiang, kenyo, nyo itu sajo. Ndak ado nyo sampaian ka urang tu doh. Sabab kalau disampaian gunjiang tu ka urang nan dipagunjiang, bacakak urang kan? Nah, ibu ambo macam itulah. Iya kan? Ndak ado. Iya kan? Alah, lulus ambo lingkungan tu. Tu nyo pareso lo ka rumah sakik lai. Ah, nyo pareso ka rumah sakik. Bara kali Buya ko baubek satahun? Kalau acok sakik baubek, tu ndak bisa teladan tu doh, ndak karyawan produktif tu doh. Panyakitan. Ambo ndak ado barubek ka rumah sakik tu, ciek jo duo nyo. Sakali dapek gejala demam badarah, tu dirawat ambo 2 ari. Tu ubeknyo se ambo minum lai, ah, jambu paraweh. Nan merah tu aponyo, intinyo. Nah, itu salanyo. Nah. Atu untuak ubek-ubek ambo pai mangaji barangin-rangin ko, ado urang Kamang manggaleh jamu cap urang tani. Di lapangan Imam Bonjol. Agak duo kali sapakan ambo ka sinan. Lah nyo buekan dek apak ubek tu, tu ambo lamo ambo tu baco doa. Salawat, kemudian, "Allazi khalaqani fahuwa yahdin, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa iza maridtu fahuwa yasyfin. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk." Ambo minum, sudah ambo minum tu, ambo bapantun lai. Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Ah, itu se ubek. Jadi, ndak bara karatu sakik ambo baisi di rumah sakik Semen Padang tu doh. Iya kan? Kosong banyak. Ah, lah lulus lo ambo di rumah sakik tu. Alah sanang ati tim tu, alun. Nyo pai ka urang tukang bayia gaji. Urang nan mambayia gaji awak, bara persen Buya ko mambawa gaji pulang lai. Kalau amplop se tingga lai, tu ndak jadi lulus tu. Iko karyawan ndak punyo rencana iduik nan elok, gaji abih se. Aturannyo awak manarimo gaji tu gembira. Ah, sudah gajian urang banyak tamanuang, karano potong utang sadonyo. Rice cooker bautang, magic jar bautang, blender bautang, mixer bautang. Laki bautang jo. Alhamdulillah, ambo mambawa gaji, Bu, 75% pulang. Karano kami maambiak rumah. Sabalun rumah tu lunas, kami agiah namo, saiyo kami jo Pak RW, jo Pak RT, a namo rumah awak ko rancak, Pak? Perumtang. A tu, Pak, Perumtang tu, perumahan dalam barutang. 15 tahun mancicil, lah nyo bantu dek perusahaan saparo. Awak saparo mancicil. Ah, lah habih cicilan tu, banamo lah lai Perumnas, perumahan alah lo. Kreditnyo diurus dek PT Saman, di bank BTN. Sasuai lo jadi bank BTN tu. Kami aliah kapanjangan bank BTN tu di kami. BTN tu di kami bangunan tidak normal. Ya kan? Rumah tu ketek, pi ndak baa doh, ndak manyio lai doh. Sampai kini ambo uni, bab itu, karano ambo memang tingga di urang nan tak ado padok di Padang sudah pensiun, nyo pulang kampuang, lah nyo jua rumah tu, Pak. Lah urang kaduo punyo. Kalau di ambo paralu na rumah tu. Anak ambo, minantu ambo, urang Padang sadonyo, nyo bakarajo di Padang. Paralu na rumah tu di ambo, yo bamanfaat. Iya kan? Pai Direktur Bonita ko ka rumah ambo, nyo caliak kurisi ambo lah lapuak. Nyo agiah kurisi rancak. Jadi Bonita ko ndak maurus umrah ka, Bu. Kalau ibu ko bali kurisi rancak, di baliak Bonita umrah tu, ado Bonita Living. Ya kan? Cuma ambo dek ayahnyo, nyo korting. Nyo korting haragonyo ka ambo. Malah kini ambo sinan salalok lah. Yo labuak kurisi tu. Ya kan? Karano ambo nyo video call, ambo sadang sanda sinan mah. Ba mangko ambo terinspirasi mambali kurisi tu. Di rumahnyo itu kurisi. Ado lai gaji, oh, abih Buya, cek. Kito pasan lu yo, cek. Manunggu Buya lu, cek. Alhamdulillah, kini ambo lah kurisi rancak, pailah ibu mancaliak kan. Alhamdulillah. Makanya, ibu-ibu, bapak-bapak, sesuai penyampaian dari Bapak Ketua BKMT Ampek Koto tadi, ya, kita para jamaah yang terhormat, ndak ada ragu lagi dengan bonita umrah. Ya kan? Ambo tanyo, anak ambo balimo, minantu limo, bara tu? 10, cucu duo. Anak nan baduo urang tu lah duo kali pai umrah. Baa rasonyo kalian pai jo bonita ko? Yah, bisuak ko dapek rasaki ayah, bao lo kami baliak deh jo bonita, cek. Iya kan? Ha, tu. Ha, jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, rasonyo sampai hari kini, ambo tatap mandoakan anak ambo ko istiqamah. Kalau bisa kita melayani orang Islam ini secara baik, Allah akan mengarahkan orang itu mendaftar ke travel kita. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.